Cześć, z tej strony Ziko i dzisiaj przedstawię wam 5 dziwnych zdjęć, które znalazłem ostatnio na Google Maps. Będzie to szybki film i jeśli ci się spodobają takie filmy, zostaw łapkę w górę i czerwony przycisk subskrybuj. To daje trochę motywacji do dalszego postępowania z filmami, więc liczę, że zostawicie jakąś łapkę w górę. Zapraszam do filmu. Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest. Przejdźmy od razu do omówienia zdjęć, nie będę czytał z kartki jak to niektórzy youtuberzy robią, więc pierwsza rzecz, którą znalazłem, jest to super bohater, który uciął sobie drzemkę na ławce. Jak widać, nikt go niepokoi i śpi sobie w najlepsze. Nawet super bohaterowie mogą uciąć sobie kawałek drzemki, żeby dalej ratować świat i mieć więcej siły, nie sądzicie? Wielu z was na pewno oglądało Harry'ego Pottera i zna ulicę Pocongton z niego, więc jeśli chcecie przejść się po niej jak normalny Mugol, możecie wejść w link do góry, który wam podam i zwiedzać sobie dobrowolnie całą ulicę. Majówka za nami, a tutaj takie zdjęcia. Co o nich sądzicie? Człowiek w śmietniku i człowiek w bagażniku? Do czego to dochodzi? W następnym zdjęciu można dostrzec trolling pospolity. Można też natknąć się na trolle teoretyczne pospolite, a praktyczne jednak przybierające bardzo różne części i naprawdę bez formy. Widać na tym zdjęciu człowieka Posejdona, więc ocencie sami w komentarzach, co o tym zdjęciu sądzicie. Niskokosztowny marketing? To żaden problem, jak widać można to stworzyć w bardzo łatwy sposób. Może i ja też się skuszę na takie propozycje. Teraz w linku do góry powinno wam się pojawić link do owego marketingu, więc klikajcie i sami sprawdźcie, że można. Jeśli taki krótki film ci się spodobał i chcielibyście więcej takich filmów oraz więcej zdjęć z Google Maps, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie i do następnego filmu. Cześć!